E ngā iwi o te motu, nau mai ki tēneki terenga o Aukaha e haere ake nei i tēneki pō. E tangi mōteatea tonu ana a Tauranga Moana me te motu whānui i te rironga o Tākuta Kihi Ngātai, rangatira o Ngāi Tūkairangi. Ko te hui ā-tau o ngā kura ā-iwi o Aotearoa. Ka kōrero tātou ki ngā toa Orympia o Ruātoki kua hoki mai ki te wā kāinga. Me te haerenga a te Kāhui Ariki ki te Ahurei Maeva Nui i Rarotonga. Atu i Tongariro ki Te Pūaha, Rotorua ki Tauranga Moana, ū atu rā ki Pare Hauraki, ko Aukaha tēneki te taipū kōrero e tere atu nei, nau mai rā. Tuatahi ake e ringiringi tonu ana ngā roimata ki te tūtara kauika o Tauranga Moana, arā, ki a Tākuta Kihi Ngātai, kua rehurehu ki tōna rua. I mate a Koro Kihi i tērā Rātapu e 91 tau te pakeke. E whia mano tāngata i tae atu ki te poroporoaki i te pou tikanga o Tauranga Moana i Whareroa Marae i tēneki wiki. Anei te pūrongo a Herewini Waikato. Kua whati te pakiaka o te o ngā iwi ōna. Hoi anō he tētē kura e ara mai. Engari i ēnei rā, ka tangihia. Koirā tana hiahia, ko tēnei tana marae tūturu nei. Engari, he pānga hoki ōna ki ngā marae maha huri noa o Tauranga Moana, o puta atu anō hoki. Tēnei tētahi o ana marae matua a Whareroa. Haere mai ki a Uncle Keith. Haere mai ki te poroporoaki i a ia. Haere mai, haere mai, haere mai, haere mai. I kawea e ōna mātua, e ōna tūpuna ngā tikanga o rātou mā, nā reira ko Parehuia, ko Tiuka Ngātai ōna mātua, engari i whāngaihia ia e Ngāti Hē, e Ngāi Te Ahi. Kua 91 te koroua, nā reira koirā tā te, ehara i te mea i te mate engari he mate tarāwhare, kua kaumātua i te Rātapu i wehe ia, i te ahiahi, te tuatahi o Hereturikōkā ki roto o Raropua ki te taha o tōna whānau. Ka haria ia ki te taha o tōna hoa rangatira ki roto o Pirirākau ki te urupā o Epeha. The dark clouds up above, dark and bleak. The sun's in our hearts, oh what a beautiful day. I tohua rāua ko tana hoa a Maria ki tērā tohu o Kuini Irihāpeti nā runga i wā rāua mahi i roto i te hapori, i mahi rāua i roto i te hapori hauā. Kia whāia te reo, koirā te mea nui ki a ia, me ō mātou piringa iwi kia toka tū ērā, engari kia whai anō hoki i te mātauranga, he mea nui rawa atu te mātauranga ki a ia. Taka, taka, heia, hoi! Tēnei ope tū taua ko Ngā Hihi o Kōpuparapara, nei anō he, he uri tātou, he, he tauira tawhito tātou nō tēnei wānanga, ā, tēnei wānanga i tīmatahia 30 tau ki muri nā o, o mātou matua a Jack Thatcher rāua ko Matua Awanuiārangi Black. E rua ngā momo mahi o mātou, ko te tūtungārahu. Ā, koira te kawe i te tūpāpaku ki runga i te marae me te tangohia hoki. Ko te mahi tuarua ko ngā taki wero. Ā, nō reira he rerekētanga. Nō reira ko te mea o te mate he āhua wahangū, karekau he reo. Ā, he, he momo whakaute tērā ki ngā mate. Ko te taki i ngā wero, ā, he rerekē tērā. He mahi tērā mō te haka pōhiri, mō te pōhiri, mō te wero ki te tangata mehemea e haramai ana mō te, mō ngā āhuatanga kino, ngā āhuatanga pai rānei. Nā te rangatiratanga o tēnei, o tēnei o ngā koroua, kua pēnei tō mātou whakahoki mana ki a ia, ā, kia tuku i tērā momo whakaute ki a ia, nā tōna tino mana nui ki, ki waenganui o a tātou o Tauranga Moana. Kua maringi mai ngā kōrero hei ngā poroporoaki, ngā mihi, ā, hei waka wairua mōna, ā, kia hei korowai mōna, ā, i tōna taenga atu ki tana hoa rangatira. Hoki mai ana ki a tātou ki te hunga ora nō tēneki wiki nei te hui ā-tau a ngā kura ā-iwi o te motu ka tū ki Rotorua nei. Neke atu i te 500 ngā tumuaki, kaiako, kaumātua hoki o ngā kura puta noa i te motu i kotahi mai ki roto o Te Arawa. I a rātou e whakatakoto ana i te rautaki anga whakamua mō te kaupapa. Ko te tautoko i te momo pēnei i a koutou. Ki te tika ā muri, ka tika ki mua. Ko te oranga o ngā kaiako me te kounga o te whakaako te aronga nui e heke panuku ai ngā uri i roto i ngā kura o te motu. Ko te hiki i te wairua, ko te hāpai i ngā kaiako. Koinei ngā mea me mōhio te kaiako i mua i tōna aromatawai. Mai rā anō ko te kaupapa nui o ēnei wānanga ko te tamaiti me tōna reo Māori, heoi i te rā nei ko te oranga o te kaiako tētahi aronga hou. He mahi uaua, he mahi taumaha te mahi whakaako tamariki. Ā, nō reira, ko ngā mahi nui, ko te whakarite mahi, ko te whakarite akomanga, ā, tēnei hui e aronui ana ki te oranga wairua, oranga hinengaro, ā, oranga tinana. Me kaha mātou ngā kura ā-iwi ki te manaaki i ngā kaiako. Kia kore e ngote i te ngoi o ngā kaiako, me kaha mātou ki te tautoko. E ai ki ētahi o ēnei kaiako, mā te ao Māori e tiaki i te kaiako Māori me tōna oranga anō. E mōhio pai ana tātou mō te whare tapawhā o te tangata, te taha tinana, te taha hinengaro, te taha whānau, te taha wairua. Ā, ki te kore e noho taurite ana ngā taha e whā o te tangata, kua raru tātou. Mā te manaaki i ngā kaiako, ka tika te manaaki i ngā uri i roto i ngā kura puta noa i te motu. Kai te tautoko te kāwanatanga te whāinga nui o ēnei kaiako kia piki ake te nama o ngā tauira i roto i ngā kura kaupapa Māori mai te 7% ki te 30 piki ake i mua i te tau 2040. Otirā, i te wā o te mate korona me te noho mohoao, he tino wero ki ētahi o ngā kaiako. I whakapau kaha ngā kura Māori o te motu, ngā kaiako o te motu, ki te manaaki i wā rātou uri, ngā rā akonga o ngā kura. Ko tērā pea he akoranga kei roto i taua noho mohoao. Ko te, ko te wānanga ki te taha o te whānau, ko te noho tahi tātou ki a tātou me ā tātou nei tamariki mokopuna, tātou kaumātua. I reira i hoki mahara ana, ko tēnei he wā kia noho ai tātou, kia piki te ora, piki te kaha o te whānau, o te iwi, o te hapū. Ka hoki ngā kaiako ki ngā kura kia reira whanake ai ngā mātauranga kua kapohia i te wiki nei. Hei whakawhānui ngā kōrero, kua hono mai a Watson Ohia, te tāhuhu rangapū o Ngā Kura ā-Iwi o Aotearoa i tēneki pō. E te tungāne, tēnei te karamihi o te aroha e rere atu ana ki a koe, mōu i whakawātea i a koe kia koro mai ki a mātou o Aukaha. Ā, ko taku pātai tuatahi ki a koe, ko te kounga o ngā kaiako me te kounga o ngā tumuaki te kaupapa nui i tēneki tau, ā, mō te hui mō ngā kura ā-iwi, He aha ai? Ko te aronga nui o ngā kura ā-iwi ko te tautoko i ngā kaiako me ngā tumuaki e kounga ai te mahi, te whakaako ki roto i ō tātou kura. Nā reira, ko tēnei hui, te hui e whai wāhi ai ngā kura ā-iwi ki te manaaki i ngā kaiako, ki te manaaki i ngā tumuaki. e kounga ai ngā mahi ki roto i ō tātou kura hei painga mō ngā uri, wā tātou tamariki, mokopuna rangatahi i roto i ngā kura ā-iwi puta noa i te motu. Tuarua, ko tētahi aronga nui, ko te tiaki, ko te tautoko i te oranga o ngā kaiako me te oranga o ngā tumuaki. anō hoki. Nō reira, ka pēwhea tā ngā kura ā-iwi whakangungu i ngā kaiako me ngā tumuaki huri noa i te motu? Ka whakatairite pea ki tētahi hākari. Ā, arā noa atu ngā mātanga o te motu e whakarite nei i ngā kai, ā, ka kawe mai ki, ki Rotorua nei, ka hora ki mua i te aroaro o ngā kaiako. Ā, waimarie tēnei kaupapa, arā noa atu ngā mātanga ā, kua haramai nei ki te tautoko, ki te manaaki i ngā kaiako. Nō reira, me āhua whānui te momo kai ka hora ki te tēpu, ā, ko tā te kaiako, ko tā te tumuaki, he timotimo i ngā kai, he hao pai i ngā kai reka rawa atu ki a rātou, ā, ka rau ki te, ki te kete, ka whakahoki atu ki te kāinga. Nā reira, i tēneki wā e whakairotia ana e te Manatū Hauora Māori hei whakarato i ngā take hauora o te iwi Māori, ki tō titiro kua tae te wā kia whakatūria he tāhuhu o te mātauranga Māori ki te whakahaere i ngā kaupapa mātauranga a te Māori? Oh, āe rawa atu, āe rawa atu, kei te kōrerotia nuitia tērā kōrero, tērā whakaaro. Tēnei kaupapa, Ngā Kura ā-Iwi, e whakapono ana ahau ko te Kura Aho Matua hoki, ā, me te Kōhanga Reo, e whakapono ana ki te mana nui o te mātauranga Māori, o te reo Māori, o te mana Māori motuhake. Reira, ehara i te mea kei te aro ki te, ki te ao Māori whānui, kura auraki mai, kura Māori mai, kei te arotahi ki, ki ngā kaupapa Māori nei, me te hiahia a tōna wā tū ai tētahi mana hei tiaki i te rangatiratanga i roto i ēnei momo kaupapa. E whakapona ana koe ka tū mai tēnā momo ratonga mātauranga Māori hei ngā tau e tū mai nei? Ki au nei, kei te kī te Whare Pāremata i ō tāua whanaunga e aroha nui nei ki te reo, e aroha nui nei ki, ki a tātou, ki te iwi Māori, e whakapono ana ki te mana Māori motuhake. Ā, nō reira, e whakapae ana ahau, ka tahuri mai ērā whanaunga ki te tautoko i tēnei momo kaupapa. Engari ko tētahi wāhanga nui o te kaupapa rā, kia āta noho te Māori ki te wānanga, ki te wherawhera, ki te whakatakoto i ngā whāinga nui, mā tātou te iwi Māori ērā whāinga e whakatau. Kia kaua mā te kāwanatanga. Ā, nō reira, ko te mahi nui ki au nei, kia āta mōhio ai tātou te iwi Māori, he aha ō tātou tūmanako, he aha ō tātou hiahia, he aha ngā mātāpono ka arataki i a tātou, kia eke panuku ai, kia eke tangaroa ai wā tātou tamariki i roto i ō tātou kura. Nō reira, arā te taha kāwanatanga, ā, me te whakarite i a rātou, engari te taha rangatiratanga, ngai tātou, me āta wānanga tātou, kia mōhio ai tātou ki ō tātou tūmanako. Ā, ētahi wā ka mahi tahi tātou, ētahi wā ka ū tēnā kaupapa, tēnā kaupapa ki tōna ake mana motuhake, me te pai hoki o tērā āhuatanga, engari me āta mōhio tātou, me āta wānanga tātou, he aha ō tātou hiahia. Nā reira, ko taku pātai whakamutunga ki a koe, he aha ngōu ake tōminatanga manako mō ngā kura ā-iwi ā haere ake nei? Oh, he tino pātai tērā pātai. Uh, kua whakatakoto a Kura ā-Iwi i tētahi rautaki. Um, ko te manawa o te rautaki nei, ko te mana motuhake o ngā uri. Ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Ko ngā pou hei tautoko i te tamaiti, i te uri, kia whai mana motuhake ai ia, ko ngā taonga tuku iho, ko te mātauranga, ko te oranga anō hoki. Reira ko ngā mahi e whāia ana e ngā kura ā-iwi e aro nui ana ki ēnā pou, e whai mana motuhake ai ngā uri, ā, rātou ko ō rātou whānau. Ā, reira, me pēnei pea te kōrero, ā, nō anamata taku mauri, kei anamata taku aronga, ā, kei te pērā hoki ā, mō ngā uri. Ko ngā taonga o onamata, ka titi ki te whatumanawa, e aro ana ki te anomata, ki te anamata, ā, kei te rite, ā, kei te mārama, ā, Kei te kaha whai i ō rātou tūmanako, ki runga i ō rātou aroaro. Me pēnā pea te kōrero i tēnei wā, e te tuahine. Mō ngēnei kōrero pounamu e rere tonu ana ngā au miha o te ngākau ki a koe kei taku tungāne me ngā mahi e mahi ana e koe mō tātou te iwi Māori te painga. Nei rā te tuku i te mihi ki a koe, tēnā koe. Kia ora tuahine, nā koutou. Nā, hei te pō nei hiki ai ngā taumāhekeheke nui o te ao ki Hapāni, engari kei ngā rangi tonu te hāpori o Ruātoki e haere ana. Whai muri i te ekenga o ā rātou tamariki ki te taumata tiketike o te whakataetae. E 600 noiho te rahi o ngā tāngata o Ruātoki, wheoi anō, nā ngā mahi a Stacey Fluhler rāua ko Ngārohi McGarvey-Black, ka riro i te whārua ngā mētara e rua, he koura ki ngā wāhine, He hīwā ki ngā tāne, me te whakahīhī o te whaitua. Puts the ball in the air. Stacey Fluhler, and with less than a minute on the clock, she's in for New Zealand's first try. Niro, te manawa e pātukituki nei, e hamahama tonu nei, te harikoa. Kua kite atu i wērā taumata kua tae atu a Stacey rā ko Ngārohi, ā, kua kite atu i nā rana tahi nei, ā, i tērā wā e heke mai nei, ā, kene pea ko rātou wērā kua kite tātou e, e omaoma haere ana i roto i wēnei taumata. Ā, kua tae atu rāua, ana, ko rāua hei whaka. Huaki te huarahi mō ā tātou rangatahi i roto o te whārua Ruatoki nei. I'd be lying if I said I wasn't proud. We're very proud as parents. Kai roto i waku toto wēnā mea, wēnā hākinakina ōna. Engari e rua katoa māua e kai roto i parei hākinakina ana i a māua e tamariki ana, nō reira, taha tonu i a māua e rua nei, nō reira pea nā kaha o nā tamariki nei. Me mihi te tokorua nei e E para nei mō tātou. Koinei te tauira kua tauirahia a Stacey me Ngārohi, te tokorua nei. He pai, tino ātaahua tōna āhua, he tino maihara tōna, tōna waewae. Pirangi koe ki te whai i a ia ki te Olympics? Oi. Oh, we can only get better. We've got a lot of talent in this valley. We'll breed them well. It's got to be the water. Ka pai kē. Kia kaha tonu, kia toa. Hoki mai nā toa. Hakoa he aha, nāu i whai. Rerekē ake i wā mātou nei. Kai konei noho mātou. Ko koutou kai konā. Karawhiua mai. Nō tēneki wiki ngā kapa e rua ka tau mai ki te wā kāinga. Kei Ōtautahi rātou e noho taratahi ana i tēneki wā. Wheoi anō, kua whai wāhi mai ngā toki a Stacey Fluhler rāua ko Ngārohi McGarvey-Black ki te pae kōrero aukaha i tēneki pō. E tino um, hīkaka ana, e, e rongo ana e te ihi, te wehi, te wana, e puta mai ana i a koutou, i te whenua katoa o Aotearoa i ngāu kōrero ekenga. Engari, ko taku pātai tuatahi ki a koe, um, Ngārohi, uh, kua kotahi wiki koutou, kōrua, e noho taratahi ana i Ōtautahi. Um, e pēwhea ana tēraka ki a koe, Ngārohi? Kai te rorirori haere? Uh, I tēnei wā kāore anō kia huri pēnā, engari uh, he āhua pai o roto nei, he pahikara tāku kei muri i au, uh, kei a taku, uh, taku kēmu PlayStation 4, nō reira kāre i te, te tino uaua i tēnei wā, engari uh, koinei noa iho te rā tuawhā, e kine pea ka uaua ake a te rā tuawhitu pea. Stacey, how about you? How's it been for you um, coming back coming back down, I don't know if you have yet, and, and being in isolation and being away from your husband and your family? It's been awesome. I miss my father. We've been away for nearly seven weeks. So, lucky for uh, technology, I've been able to ring them hmm. every day since. And yeah, I do miss them. And I'm still on a high. I'm still on cloud nine. I honestly can't believe that we won this gold medal here. But very grateful, and I'm sure it'll start to kick in over the next few weeks. Mm, koia. Now tell us what was, to, in your opinion, the secret to the success of your team taking out the gold medal? Uh, I honestly believe it was the trust and connection we had as a whole group um, with all the girls. You know, if you if you can respect one another off the field, then on it. everything usually gels together. So culture's everything, and I know Nige would probably say that for his team too. But yeah, we, we just love each other and we love playing rugby. So that's definitely the key to success behind our team. Ka whakawhiti ki a koe ināianei, Ngārohi, and I'm hearing this um, nickname coming out, Nige, engari kare anō tāua kia tino hono whera, nā reira Ngārohi, e pēwhea ana a koutou ko tō tīma, you know, i tae tuarua, he, he mētara hiriwā tōu, e pēwhea ana ngā kare ā-roto ki tō titiro, he aha te tino kura huna i puta? Uh, e tino harikoa ana, uh, ahakoa te tuarua mai, uh, koinei te mētara uh, tuatahi o tō mātou tīma, uh, o te, o te rōpū takiwhitu nō reira e mīharo ana, uh, e noho whakaiti ana, uh, ahakoa kāre i koura mai, uh, he, he pai tonu ki te whiwhi tētahi o ēnei, uh, wētahi o nā kaitākaro o ērā atu o nā hākinakina, ā, ka whakaharatau mō ngā, mō ngā tau e whā mō te whakataetae kotahi, nō reira, ko tā mātou, he whakataetae noa iho tēnei, ā, engari ahakoa te nui o te whakataetae, ā, ka mau pū tēnei ki taku manawa mō ake tonu atu. Mm. Atu i te mētara hiriwā kua riro ki a koe, he aha ngā tino hua nui i puta i tō taenga atu ā, ki ngā taumāhekeheke nui o te ao? Ā, ko ngā hua he, he whakaatu atu ki ngā tamariki ā, o te kāina, ā, ka āhei tonu mātou ki te tae ki tērā taumata o te ao. Ā, nō reira, koirā tāku, ko, ko tāku ā, moemoeā i te tuatahi kia haere au ki ngā tātāwhāina o te ao, ā, ināianei ko tāku kua ea au ērā wawata, ko tāku e whakahoki ērā, ērā wawata ōku ki ngā tamariki o te kāina, nō reira, he hua kei reira, he, he hua hoki ā, i tāku uruna atu ki te tīma nei ki te haere ki, ki tāwāhi ki te tākaro i ērā tātāwhāina o te ao. And also you, Stacey, you know, both of you hail from the great valley of Ruatoki, um, being able to represent your whānau, your iwi, uh, how has that, what does that feel like for you and um, what you have done for, for your iwi and for those rangatahi that look up to you both? Yeah, it makes it way more special um, to be Māori, to be from a small town. And oh, I love our people, I love our community, so supportive. They've all helped in some way or another. Um, so yeah, just, just to be from the valley, um, growing up not having much, that's probably been a bittersweet feeling knowing that, hey, if you've got the skills and the talent, that's cool, but you've still got to work hard. Um, and once I left the valley, I knew that I could make it, but it wasn't without the support of everyone back home. So very humbled, very, very privileged. Love our whānau back home in the valley, and I can't wait to go home and celebrate with everyone. So what is it about the Valley of Ruatoki that breeds such fantastic champions? Must be the water, eh, Nige? What do you reckon? Yeah, it must be. I don't know. No, I honestly think it's the people. Um, it's the people who help us, who guide us, who see that special something in you and guide you along the way. Um, just, just everything, the whanaungatanga that we have with everyone around there. Um, but yeah, maybe, maybe the magic's in the air. Children of the mist. Ooh, I love that, ngā tamariki o te kohu, oh ai, e rongo ana au i te tūmatarau o te kohu. Um, hei whakakapi ngā tāua kōrero, tātou kōrero, just um, go to you first, um, Ngārohi, he aha ngāu kōrero akiaki, whakahou, whakakipakipa, whakaaweawe i, i tērā tamaiti e mātakitaki ana i a koe me āu mahi, me tana tino kōingo kia rite ki a koe, kia, kia eke ki ngā taumata tiketike o te ao. Ā, whāia ō moemoeā, ā, ahakoa te aha, ā, whāia te tikahurangi ki te tuohu koe me he maunga teitei, ā, koira tētahi o nā kōrero i homaihia ki a au i te wā i a au i ā, Te Kura o Raukura. Ā, enari anō hoki, ā, mena kei a koe nā pukena, kaua noa iho e, e tū ki reira me e puta koe, me mahi koe, me ūpoko pakaru, ā, kaua noa iho e waiho mā o pukena koe e, e āki haere, me, me mau tonu ērā tūāhuatana pēnei te mahi, ā, nō reira āe, engari, ā, kia kaha, ā, āe. Yeah, same as Nige, I feel like. If you have the passion, the mindset, the dedication to do what you do, go and do it. Um, it's never going to be easy. And that's one of my favorite quotes I always live by that nothing worth having will come easy. So there'll be multiple challenges and obstacles along the way, but you know, mindset is everything. So as long as you believe in yourself, as long as you work super hard, um, then you will definitely make it to the top. It doesn't matter where you come from, who you are, if you have lots of things or if you have no things. Um, things will come your way. You just have to take every opportunity that comes because you never know where that road will lead. So, yeah, that, that's a little bit from me. Me wehi nā kai tawhiti kōrua tahi, ā, kua pau te wā i a tātou i tēneki wā, wheoi anō e kore rawa e mimiti te puna mihi, um, ki a kōrua, ā, i eke panuku, i eke tangaroa, i kawea mātou katoa ki te, ki te whīra, um, you, you did the business, you came back with the goods, and uh, we cannot thank you enough for giving us your time and for being who you are. Tēnei te mihi ki a kōrua tahi. Ngā mihi. Kia ora. Wawau ana hei whakatepe ake i te pō nei, kua tau te puehu o te ahurei Maevanui i tumu te varovaro arā i Rarotonga. Me te aha, i reira tō tātou Kīngi Māori me te Makau Ariki ki te whakarangatira i te hui. I reira hoki a Herewini Waikato. Kua roa e tatari ana mō tētahi whakangahau, whakangahau i mua i ngā tāngata o Ngā Kuki Airini. Oh, I mean, they are professional. I mean, to, to us, we actually admire and we were excited. He nui aku akiaki. I ia te wā ka tū tēnei kapa ki runga i te papa tūwaewae. Ā, ko te mea kē, ko tēnei rōpū, ko te rōpū i whakaihuwaka, ā, i roto i te whakataetae matatini, nō reira me pērā anō te tū ahakoa haere ki whea. E mihi ana ki tēnei kaupapa, ā, ko te hao o te ngākau kia haere mai he kapa haka ia 2 tau, ia 2 tau ki te manaaki i tēnei kaupapa. Ehara i te mea te āhuatanga o ngā kapa haka engari te āhuatanga o ngā whakapapa e tūhonohono nei i a tātou. The Maeva Festival is the commemoration um, of our self-independent, uh, where we manage our own government um, uh, since 1965. And this year is the 56th year. We actually express it through our cultural festival, where the Outer Islands have their own and we have our own as well. For us, it's the sustainability of our culture and it's understanding our identity and our heritage and preserving that and making sure that our younger generation continues that, maintains it and sustain it for the understanding of their identity and their culture. E kite nei i te, i te kawanga o te maeva nui taenihi nei. Rikarika katoa ngā tamariki o tēnei whenua ki te pupuri i ō rātou ake tikanga, i ō rātou ake reo, te wairua o ō rātou mātua tīpuna. The arrival of the, uh, the king, uh, the Maori king from New Zealand is, is spectacular. It's um, a legacy and we are so excited that he's here. Again, it's the promotion of our partnership between our history with uh, our kaupapa uh, reo Māori in New Zealand. Te whaiwhai haere a Kīngi Tūheitia i ngā tapuwae o, o ana tūpuna, otirā Te Puea Hērangi, o tana whaea Te Arikinui. Nā rāua e kaha hāereere ana ki ngā moutere o Te Moana-nui-a-Kiwa, otirā ki konei ki Rarotonga nei. Ko Makauariki tērā, he taonga nō roto mai o Taniwharau. E maha ana pūkenga o roto i ēnei mahi, i ēnei tūāhuatanga. Nō reira, ka tuia i te pō nei ki te tautoko i a Ngā Tūmanako i a rātou e waiata ana. I rawe, i rawe ki a au ngā mahi o te pō nei, ā, te kite i ngā kanohi, kāre anō kia paku kite i tētahi kapa nō Aotearoa, ā, he pai tērā āhuatanga, ā, he pai hoki te kite i ētahi atu tāngata nō moutere kē atu, i oti i runga i te pai, i pai ngā mahi. Kāti, kua tumu te taipū korero aukaha i tēneki pō. Mō te tōwaitanga o ngā pūrongo tēnā, toro atu ki ngā ātea pāhopori a Aukaha, ki te taupānga whare kōrero rānei. Kia tau te mauri!